Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӗрчунсем сыхлӑхра. Ҫитес 3 ҫул Чӑваш Енре карӑк, пурӑш тата сӑвӑр тытма юрамасть. 100 ҫул. Нумай вӑл, сахал-и. Унӑн тупсӑмне Платка ялӗнчи Анастасия Михайлова пӗлет. Ачасем ӳкернӗ фильмсене шкулта вӗренекенсене кӑтартаҫҫӗ. Раҫҫей шкулӗсенчи киноуроксем проект Чӑваш Енре пурнӑҫланать. Ялсенче шыв ҫитмест, ҫӑлсем типсе пыраҫҫӗ. Башньӑсене тахҫанах юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫивӗч ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса памалла. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче каларӗ. Чӑваш Ен строительство министерствине ӗҫе йӗркелеме хушрӗ. Ларура хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Сӑмахран, ача опекӑна илнӗ ашшӗ-амӑшне паракан тӳлев 3 процента яхӑн ӳсмелле. Ӑна валли республика хыснинче 70 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Улшӑну вӑя кӗнӗ хыҫҫӑн социаллӑ хӳтлӗх пайӗсем кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен тӳлеве тепӗр хут шутласа парӗҫ. Ялти специалистсене коммуналлӑ пулӑшу хакне, ҫурт тара илме тӑкакланӑ укҫана саплаштараҫҫӗ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑл 3% ытла ӳсӗ, 1221 тенкӗпе танлашӗ. Ҫӑмӑллӑх 15 пине яхӑн ҫынна пырса тивӗ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту – ҫут ҫанталӑка упрасси. Ҫитес 3 ҫул Чӑваш Енре карӑк, пурӑш тата сӑвӑр тытма юрамасть. Аса илтеретпӗр, ку чару иртнӗ ҫулсенче те пулнӑ, анчах асӑннӑ чӗр чунсен шучӗ сахал пулнипе ӑна малалла тӑсма тивнӗ. Иртнӗ 3 ҫулта сунара тухма ирӗк паманнипе карӑксен шучӗ 100 кайӑк ӳснӗ пулсан, пурӑшсен хисепӗ 4 чӗр чун анчах хушӑннӑ. Сӑвӑрсен хисепӗ вара 60 ытла чакнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин тӗрӗслевпе шутлав палати Канаш, Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисен тулаш финанс тӗрӗслевне ирттернӗ. Ку бюджет тытӑмӗнче йӑнӑшсене асӑрхаттарма тата патшалӑх укҫипе мӗнле усӑ курнине хак пама май парать. Хула депутачӗсем пуху ирттерсе ҫакӑн пек йышӑну тунӑ. Муниципалитетсенче финанс тӗрӗслевне тӗплӗ те тарӑн ирттерме специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ те ҫителӗклӗ уйӑрма ҫук. Тӗрӗслеве тулаш организаци йӗркелени вара ӑна тӗрӗс тата уҫҫӑн йӗркелеме пулӑшӗ. Пӗтӗмлетӳсем муниципалитет ертӳҫисене малашне укҫа-тенкӗпе тухӑҫлӑрах усӑ курма, бюджета тӗрӗс йӗркелеме май парӗҫ. Халӑх пӗрлехи укҫапа мӗнле тата мӗн тӗллевпе усӑ курнине пӗлме пултарӗ. Вӑрҫӑ ачисене малашне хушма пулӑшу парасшӑн. Кун пирки регион ертӳҫи Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче каланӑччӗ. Хваттершӗн тата коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн вӑрҫӑ ачисем 25% сахалрах тӳлеме пултарӗҫ. Вӗсен харӑсах темиҫе тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх пулсан пӗрне ҫеҫ суйласа илмелле. Чӑваш Енре паян 64 пин ҫурӑ ҫын ҫак ята илме пултарать. Тивӗҫлӗ удостоверение илнисем хальлӗхе 40 пин ҫын. Патӑрьел районӗнчи Шӑхать ялӗнче пурӑнакан Феоктист Васильев 95 ҫулта. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑшманпа ҫапӑҫса аманнӑ пулнӑ. Ҫӗнтерӳ кунне сыватмӑшра кӗтсе илнӗ вӑл. Налук инспекторӗ, бухгалтер, счетовод, вӑрманҫӑ тата ытти сумлӑ ӗҫре нумай ҫул вӑй хунӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулин те пӗр вырӑнта ларма-тӑма пӗлмест. Вӑхӑт малалла шӑвать пулин те вӑрҫӑ асапӗ чунсенче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Феоктист Александрович Шӑхачра пурӑнать, кунтах ҫуралса ӳснӗ. Мӑшӑрӗ Анна 4 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тӑнлавсене ир шуратнӑ вӑхӑта паттӑр аса илме ытлашши юратмасть. 1941 ҫулта июнӗн 21-мӗшӗнче Аттепе колхоз лашипе Первомайский ялне ун чухне Первомайск райцентрччӗ вӑл, ярмаркӑна карӑмӑр. Яла килтӗмӗр те хыпар илтрӗмӗр вӑрҫӑ пуҫланнӑ тесе. 1942 ҫулта Феоктист Александровичӑн ашшӗн ят тухнӑ. Фронта ӑсатнӑ чухне сакӑр ачапа юлчӗ анне. Самый асли мӑн кӑначчӗ, самый кӗҫӗнни чӗчӗ ӗмекен ача чӗркуҫҫинче тӑрса юлчӗ, ҫулталӑкри ача. Кӗҫех Феоктист Александровичӑн та Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине кайма черет ҫитнӗ. Ун чухне вӑл Шӑхачри 7 класлӑ шкултан вӗренсе тухса счетоводра ӗҫлеме пуҫланӑ. Эпир Шӑхачран 10 ача 26-мӗш ҫулхисем сразу пӗр кунта военкомата кармӑр Первомайскине. Пире вара районтан 30 ачана суйласа отдельно. Вторая учебный стрелковый бригадӑна вӗренме ячӗҫ. 18-й учебный стрелковый полка ҫаклантӑмӑр. Миномет ротине лекнӗ чӑваш каччине вӗрентӳ хыҫҫӑн тӳрех ыттисемпе пӗрле 9-мӗш ҫар сывлӑш полкӗн бригадине куҫарнӑ. Хаяр ҫапӑҫусем хыҫҫӑн салтаксен шучӗ самай чакнӑран васкавлӑ ҫӗннисене хатӗрлеме тивнӗ. Унтан танкпа пулемет ротине куҫарнӑ йӑхташӑмӑра. Венгрине освободить турӑмӑр, патшалӑхне куҫрӑмӑр Австри патшалӑхне. Австри патшалӑхӗнче территори сӑртлӑ тулличчӗ, вӑя тумасӑр кансӗрччӗ. Австри территоринче Вӑрҫӑ паттӑрӗн кӑкӑр тулли орден, медаль. Салтак аттине вӑл 1947-мӗш ҫулта ҫеҫ хывнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи тапхӑр та ҫӑмӑл пулман. Патшалӑх кашни хула, ял умне план лартнӑ. Феоктист Васильев пуҫне усман, нихҫан та ӗҫрен пӑрӑнман. Налукҫӑ, бухгалтер, вӑрманҫӑ пулса вӑй хунӑ. Ҫавӑн пекех общество ӗҫне хастар хутшӑннӑ. Нумай ҫул Шӑхач ял тӑрӑхӗн депутачӗ пулнӑ. Тӑванӗсем, шкул ачисем, пӗрле ӗҫленӗ юлташӗсем ун ҫинчен пӗрре те манмаҫҫӗ. Ку ватӑна савӑнтарать. Хисеплӗ Феоктист Александрович, ҫывхарса килекен Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ ячӗпе сире чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей. Ҫамрӑксенчен, хӑвӑр ачасенчен, мӑнуксенчен хисеп яланах хисеплесе тӑччӑр вӗсем сире, савӑнтарса тӑччӑр. Кунсерен Феоктист Александрович ҫанталӑка сӑнама, хӑйне хумхантаракан хыпара, шухӑша хут ҫине ҫырса хума юратать. Эп ӗнтӗ ку киле 19-та чухнех килнӗ те, малтанах качча килсенех ытла ҫамрӑк тесе, кин тесе калама та шеллеп тетчӗ, ятран чӗнме ан ҫилен тесе ятран чӗнетчӗ. Ҫулла килнӗ-ха та ӗнтӗ, ӗне сумалла, ирех тӑмалла. Ӗне сума та тӑратмастчӗ шеллесе, хӑех тухса сӑватчӗ. Ҫум курӑк тасатма тесен ӗнтӗ ӑна пахчаран та хӑваласа кӑлараймастӑп. Ветеран пӗччен пурӑнать пулин те хӑйне кичем туймасть. Тунсӑхланӑ вӑхӑтра хӑй лартнӑ йывӑҫсемпе киленме юратать вӑл. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Пӗлтӗр ака уйӑхӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыв правительствине хӳтӗлев хатӗрсемпе ҫыхӑну культура еткерлӗхӗн паллисене тупса палӑртма хушнӑччӗ. Вӗсем 20 регионта сыхланса юлнӑ. Вӑл шутра Чӑваш Енре те. Ҫак ыйтӑва Чӑваш наци вулавӑшӗнче Раҫҫейӗн хӳтӗлев чиккисем тишкерӳ, ӑнлантару ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче Тӑван ҫӗршыв историйӗ фонд Раҫҫейри ҫамрӑксен правительствисен ассоциацийӗпе пӗрле Раҫҫейӗн хӳтӗлев чиккисем мониторинг, тишкерӳ, ӑнлантару проект пуҫарса янӑ. Унӑн тӗллевӗ – историпе культура пуянлӑхӗ пирки ҫамрӑксене ӑнлантарса парасси. Ҫакна тӗпе хурсах Чӑваш Енре те ҫавра сӗтел йӗркелерӗҫ. Унта пирӗн республика территорийӗнче 16-мӗш, 17-мӗш ӗмӗрсенче Хырла ҫывӑхӗнчи хӳтӗлев чиккисен историне сӳтсе яврӗҫ. Республика территорийӗнче пулнӑ хӳтӗлев хатӗрӗсен историне ҫутатакан пичет материалӗсемпе кӗнекесем, 16-мӗш, 17-мӗш ӗмӗрсенчи ҫар ҫыннисем Хырла валӗнче тупнӑ хӗҫ-пӑшалӗ тата ытти те. Ҫаксене куравра курма пулчӗ. Вӗсене Шӑмӑршӑ районӗнчи Васан ялӗнчи таврапӗлӳ халӑх музейӗнчен илсе килнӗ. Пӗр ӗмӗр. Нумай-и вӑл, сахал-и? Шупашкар районӗнчи Платка ялӗнче пурӑнакан Анастасия Михайлова ҫак ыйтӑва хуравлама пултарать. Вӑл хӑйӗн ҫӗрмӗш ҫуралнӑ кунне ҫак кунсенче паллӑ турӗ. Чӑт, чӑт, тӑван, чӑт, тӑван, эпир тухса кайиччен. Анастасия Егоровна ҫул ӳсӗмне пӑхмасӑр халӗ те илемлӗ юрӑсем шӑрантарма кӑмӑллать. 100 ҫул тултарнӑ ятпа саламлама ҫывӑх тӑванӗсем, ял-йыш тата администраци ӗҫченӗсем ҫитнӗ. Ӑшӑ кӑмӑлне пула ӑна ялта пурте хисеплеҫҫӗ, тӑванӗсем вара унпа мухтанаҫҫӗ. Ӗмӗр тӑрӑшшӗпех вӑл кӗҫӗн классене вӗрентнӗ. Паян вара пухмачра орден-медаль, хисеп хучӗсем упранаҫҫӗ. Анастасия Егоровнӑна халӗ мӑнукӗ пӑхать. Чунра тунсӑх пулсассӑн вӑл яланах йӑпатма пултарать, тет вӑл юбиляр пирки. Раҫҫей шкулӗсенче киноуроксем проект ҫӗршывра 2014 ҫултанпах пурнӑҫланать. Кӑҫалтан Чӑваш Ен те ҫак юхӑма хутшӑнать. Пӗрремӗш урокра пирӗн те пулса курма май килчӗ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче тӑватӑ урок иртмелле. Кашнийӗ пӗр-пӗр паттӑр ҫинчен пулмалла. Пӗлтерӗшли вара – фильмсене вӗренекенсемех ӳкерни. Кӗҫӗн класрисене Тульск облаҫӗнчи ачасем хатӗрленӗ «Тӳпе кулнӑ чухне», вӑтам класрисене Кострома облаҫӗнчи хастарсем ӳкернӗ «Чыс парада» фильмсене кӑтартаҫҫӗ. Аслисем вара Питӗр хулинчи вӗренекенсем йӗркеленӗ «Александр» фильма пахалаҫҫӗ. Паян пирӗн киноурок пулчӗ. Эпир Александр Невский фильм куртӑмӑр. Мана ку фильм питӗ килӗшрӗ. Ку фильм интереслӗ е усӑллӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗх ман шухӑшпа ачасене питӗ килӗшрӗ. Мӗн интересли пулчӗ-ха? Кунта интерессенчен урока фильм ӳкернӗ урокра пӑхрӑмӑр, куртӑмӑр, ачасемпе сӳтсе яврӑмӑр. Ҫак урок хыҫҫӑн ачасен шухӑшсем ман шутпа питӗ нумай. Шухӑшсем мӗнле яваплӑ пулмалла? Кам вӑл яваплӑ ҫын? Ҫавӑнпа та ачасем пан урокран ҫакӑн шухӑшсемпе кайса малалла та шухӑшлаҫҫӗ пуль. Ҫавӑнпа та яваплӑх яланах пире кирлӗ. Кино пӑхнӑ хыҫҫӑн ачасем мӗн курнине сӳтсе яваҫҫӗ. Мускавран ҫитнӗ фильмсен режиссерӗ Елена Дубровская вӗренекенсене хумхантаракан нумай ыйтӑва уҫӑмлатрӗ. Пӗрлехи Раҫҫей парти пуҫарӑвӗпе иртекен киноуроксем вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленичченех кашни уйӑхра пулӗҫ. Чӑваш Енри Пауэр ушкӑн Раҫҫейри студентсен Чирдан шоу лигинче ҫӗнтернӗ. Финал Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче иртрӗ. Кунта 11 регионти 14 ушкӑн ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи фестивале кӑҫал 300 яхӑн ҫамрӑк спортсмен хутшӑнчӗ. Он родной, не видно ни конца, ни края. Со взглядов флоеров твои просторы всем услада. Черлидинг, ташӑ, гимнастика тата акробатика сыпӑкӗсене пӗрлештерет. Кунта спорт та, шоу та пӗрле. Черлидинг акӑлчан чӗлхинчен килнӗ сӑмахсен ҫаврӑнӑшӗ. Чер хавхалантару, лид ертсе пыни. Ку спорт тӗсӗнче пӗр-пӗрне шанни питӗ пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ ӑмӑртуҫӑсем. Юнашар тӑракана ӗненмесен кунта ҫитӗнӳ тӑваймӑн. Чир-данс шоу-лига Питӗр хулинче пуҫланнӑ. Хальхи вӑхӑтра вӑл Раҫҫейри студентсен ҫуркунни проектӑн пайӗ шутланса тӑрать. Пирӗн ҫӗршывра ӑна 2007 ҫултан пуҫласа спорт вӑййи тесе йышӑннӑ. Ҫулсерен черлидингпа туслашакансен хисепӗ ӳссех пырать, тет Раҫҫей ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Павел Красноруцкий. Кунта аслӑ шкулсен тӳпи пысӑк. Ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗн проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑшӑн Чӑваш Ен правительствине Павел Красноруцкий ятарлӑ паллӑпа чысларӗ. Республика правительствипе ҫӗршыври ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗ килӗшӳ те алӑ пуснӑ. Вӑл пулӑшнипе аслӑ шкул пӗтерекен ҫамрӑксем тӑван тӑрӑхра хӑйсен проект ушкӑнӗсем йӗркелеме пултарӗҫ. Пӗрле пурнӑҫламалли тепӗр пысӑк ӗҫ – ҫамрӑксен туризмӗ. Кашни районпа хулара истори енчен пӗлтерӗшлӗ объектсем чылай. Раҫҫей ҫамрӑкӗсен пӗрлӗхӗ вӗсене те тӗпчеме пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Семенова, Александр Отяков. Канмалли кунсенче Шупашкарта пӗр автобусра хирӗҫӳ сиксе тухнӑ. Шар курнисем полици участокне кайман пулин те 25-ри каччӑ тӗлӗшпе икӗ ҫынна хӗненӗшӗн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. 45-мӗш автобусри пӗр арҫын ӑнсӑртран теприне аллипе лекнӗ. 25-ри каччӑ нумай шухӑшласа тӑман. Тӳрех намӑссӑр сӑмахсемпе кӳрентерме пуҫланӑ. Кунпа кӑна та ҫырлахман, аллисене ирӗке янӑ. Автобусри хӗрарӑм айӑпсӑр арҫын хутне кӗме тӑнӑ. Анчах тарӑхса кайнӑскер ӑна та хӗрхенсе тӑман, темиҫе хутчен ҫапнӑ. Ҫапӑҫакан каччӑ Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗ чарӑнура хӑех автобусран тухнӑ. Ытти пассажир ку лару-тӑрӑва телефон ҫине ӳкернӗ, айккинчен сӑнаса тӑнӑ. Видеона интернета вырнаҫтарсанах вӑл йӗрке хуралҫисен куҫӗ тӗлне лекнӗ. Саккун пӑсакана Шупашкарти пӗрремӗш полици уйрӑмӗн ӗҫченӗсем пӗр сехетре тытса чарнӑ, уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Юлашки 35 ҫулта та Чӑваш Енре кун пек шартлама сивӗ пулман теҫҫӗ ҫанталӑка сӑнакансем. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене хӑйсен уявне хаваслӑ паллӑ тума ку пӗрре те чӑрмантарман. Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпари Аккар йытӑсен питомникӗнче канмалли кунсенче сунарҫӑсен биатлонӗ иртнӗ. Кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут йӗркеленӗ ӑмӑртӑва республикӑри районсенчен тата кӳршӗ регионсенчен килнӗ 14 команда хутшӑннӑ. Биатлонистсем пӗрремӗш тапхӑрта хӑйсем, ыттисенче вара йытӑсемпе чупнӑ. Пӑшалпа тӗл пеме пултарнине кӑтартса панӑ. Шупашкарти кӳлемӗшре вара вӗри юнлӑ арҫынсем Ҫар тинӗс флочӗн ялавӗсене вӗлкӗштерсе чупса ҫаврӑннӑ. Кун хыҫҫӑн вӗсем вакра шыва кӗнӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.